¿Cómo te sientes? Hola amigos, ¿cómo están? Yo estoy súper bien. Aquí vamos a hacer a una muchacha que yo soy Carol, una víctima, un juego pues. Se llaman de la muchacha. Hola, ¿cómo te llamas? Hola, ¿quién eres? Nada, bye, ¿qué? Nada, bye, ¿qué? Nada. ¿Quién eres? Dime, amiga de Bupo, ¿cómo te llamas? Valeria. ¿Y de qué Bupo? No sé, ya no me acuerdo. También te diré la verdad, pero no le digas a nadie. Liz, ya, sé la verdad de acá. Ay, sí, en serio. Así, mándame una foto. Bueno, no puedo porque estoy filmando en el cine. Adiós, pero si ellos terminaron de grabar, no, el lunes. Ah, sí, y cómo sé que me dices la verdad. Nunca digo mentiras. Y si eres ella, cuando vienes a Perú, y si eres ella, mándame un saludos en canal. Está bien, ya ves. Hola. Hola. ¿Cómo estás? El que me manda saludos en tu canal. Sí, ya te dije que sí. Aquí voy a ver en su perfil. Aquí en su perfil lo voy a editar. Le voy a poner. Somos todos del roller y es muy importante que funcionemos como equipo. ¿No les parece? Sí. ¿Están listas? Sí, súper listas. Ah, y si supuestamente estás grabando, dile a uno de ellos que me saluda. No, Kevin, I'm sorry. Recuerdo cuando me contaste de cuando eras pequeña y tu mamá lo Sí, ponía. y la estoy engañando a ella. Que yo soy Carol, se veía. Somos todos del roller y es muy importante que funcionemos como equipo. ¿No les parece? Sí. ¿Están listas? Sí, súper listas. Somos... Y envió un mensaje, dice así, y porque no quieren. No vas a hacer esto sola. Porque están ocupados. Es que me equivoco. Ella demostró un gran liderazgo, iniciativa y un excepcional ingenio. El profesionalismo de la teniente Rollins y su devoción por el deber Es bueno mintiendo, así que si tú eres su amiga puedes con mis celos. No soy su mejor amiga. Va a tener un trabajo mejor. Verónica. Andrea. No va a ser 5-0, pero... Ya me voy. Saluda a YouTube. Dice que hice una L. Dice que hice una L. Mira. Mira. Con la nueva app de ¿Viste? Soy. donde quiera que vayas. Tenido cargador. Descubre cada secreto, cada crimen, cada casa resuelto.
diseña tu teléfono o tablet. De paga y descubre en ella Excel la mejor programación. Se encuentra en cada participante, pero solo ellos nos dirán si tienen el factor X. Descúbrelo con nosotros. Forma parte de la ecuación. El factor X, todos los lunes y sábados, a las 7 de la noche. Primero por Canal. Lo siento por Una L, claro. sabíamos que ese día llegaría. Daría más si te diera un beso. Ellos. Bueno, engañamos a una víctima. Viernes. ¿Les gusta mi idea? Les gusta. Le engañé. Ojalá que Somos esto todos. le hubiera gustado. Suscríbanse, ¿Sí? Sí. Shark Tank. Negociando con tiburón. Todos los viernes a las 10 de la noche. suscríbanse a mi canal. Primero. Canal 5-0. Ojalá que le hubiera gustado. Muchos saludos a Jessica, Mía, Ángel Eva y Andrea. Muchos saludos, besos.